Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 6 tarík September 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Awaz aiyér né hoó zani, awaz ailé hoódde. Ze bái inni lainot asó, awaz ailé incáallah. Ó. Aziyar hotár mazé foila cúrut ekkán moutor hóbor. Moutor hóbor yián añárar uggúa ziran. Allaye rahmot gorók, duniyaittú giyói. Ziba Yunus. Beggúne sino. Íbare beci issá Ema Yunus en hoó. Beggúne Ema Yunus en hoó. Añárar uggúa ziran. E ziran no, age duan accíl, otto ziran accíl diri. Toi ehón no. Tóile goto háilla entekal óiye, en hoiyóre uggúa báiye hóbor di beçáiye. Allaye toufik douk. Hóbor de, hotá fúna zar, fúna zar no sailam de. Allaye rahmot gorók, íbar guná hátaré maf gorók. Insán zindigir mazé, zeéñtte jowani ó, zeéñtte insán kabel ó, héeñtte bekkúne buzé, mora no foribó, héen tháre. Fore zaiyóre mori zagói hoilé, hé solar mazé thaim no táke. Añí, tuñí, ibá, ibá, ibá. Toi bout lenden bout dhíla táibo, maf zuf gorí diba ze zettaram faro. Ar baki moutor hóbor zanon, nizor moutolla yadgiri goron. Allaye íbar fuain saindóre sobor douk. Ar íbar gunáre maf gorók, amin. Ziba Ema Yunus en hoitó, Keluar Batacor. Mondur cúi zanne, Acikka farar ki nam. Bahar surot ziran hísabe hoó deké de. Moot hár ottót mazé aibó. Yá uán ero, yián ekkán hotá cúru gorí, Bismillahir Rahmanir Rahim. Moot hár ottót mazé aibó. Ó, Doktor Israr sábe hoódde ze manúic óiye sombotti duniyair mazé garaiyé, híbattu foran zaito no saibó. Híba 100 bosór, 500 bosór háyatolla boi táibo. Ze manúic óiye sombotti asmanor uore Allaré diyé, Allar amanotor mazé raikké, híbattu mone hoibó de añár sombotti zeçé héçe aññí yó zaigói toratori. Híbattu uçaincu. Tétolla duniyair mazé, e duniya yiánor mazé sombotti hom garaiyó faillé moitte tokolif no fán. Bangladecor aziya, goto háilla lóti aziya yó 30 dinor azadi, Agostor 5 tarikka, 6 tarikka, tará dec azad óiye. Toi 30 dinor azadi, azadir daser din falon gorer, Bangali koume. Kúci, Bangali koume 30 dinor din, azadir din falon gorer. Zarattu sorkar asé, ítarattú gorá no forer. Ítara nizam mari roiye, decóttáiye dec torki gorí feledde. Decóttáiye decore sabsiyot gorí torki gorí feledde. Yián very beci important point, beci mozbut point yián. Tóile manúic ín hondilla obabot mazé accíl só. Uggúa hás sorkaror obabot, hondilla obabot accíl. Yián beci. Toi ziín báñgi híin dine dine sák gorí félaiye. 5 Ogostot, 6, 7, 8 Ogostor mazé dine dine iskulor fuain lami, decótte beçiyain beçain lami, rasta foijjonto kusai félaiye de, tok de báñga cúru goríbo. Ken? Te tolla, ítara de asé ki gorér? Dec torki gorér. Hotá yiánor matá arbar hoiyum. Pakistanor mazé faní uçí 320 zon manúic mori giyé hoddé, yá ekkán hóbor BOA zoriya zana giyé. Eçé 620 foijjonto gura fuain hór. Faní uiththé de no, zoror faní beci óiye de. Baki híin ó cóhid. Endilla zin hadsa asé. Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolore héçe ar kem inca asé de asé, acá diyé de ki eçé ar tuáñrare giyai no zalaibo hone uite, furan dahait. Ó furan dahait hoilé, sini faror, noya dahait uiththé de intu de, noya dahaitor gonsong ziba asé, ibare de dóri felaiyé, ibar lama tuore, dhake bazare zedún asé, beggún dóri felaiyé. Toi ibar kissú aijó ledar fedar kissú dai taiyore kissú manúic táki giyói, híin an kori betala ói zaibói goi halot mozin. Zibattu sokolot udda zodi, de asé ki nam hoó, hoilé de tui de hoddé niki nuren hobo. Ekkán buzurgo ókkolore maincé buzurgo hoi mane ki to yián zano né? Yiánor hotá óilde ki buzurgo hoiyore manonor motolob óiye de, híbar sokole, surote, híbar hoore, híbar gaye, híbar solafiraye, híba izzotor laikka ói zar goi de, híbare anna sumana izzot gora foredde. Hétolla híba buzurgo buli hoi maincé izzot goredde. Mane, yá zodi hodún dhahaitore zodi amir banai muúnti dedde, hoddé óile hodún dhahait. Sokolor mazé Banglar fañs dikká no hondilla beha sura. Sokol zodi héndilla ói dóile, eçe zodi arekka beha no dóile, Bangladecor nokcá bogar théngor dóil bóle. Kiyá Poccím Bongol hoó de yián India loi félaiye hísafe. Toi eçe Banglar fañs ziba asé, ibá ekka endilla beha mikká di de, eçe aró tiring gori dari raikké, híinor zoriya aró beha ói giyé sokol. Híinore amir en hoór maincé, toi añárattú fúna forer, fúni zargói, bas, hoói farinne uldha no hoóitto. Toi kissú endilla maincé ziín niki kemor mazé dhahaiti wagaira gorer, nuksan gorer de, dhahait gorer, ze zendilla fare héndilla luter, iínore kem inca asé hoódde, eçe fóti fulic óibi aiyé. Kiyá fulic hoóde, e decót, o decót, e decót, e decót, hono decót bad nai. Fulic mani, fulic mani, ite faile, ite zodi fare, ze hono decót fulic mani, itattú beçi, fuain, ma, boin, zi, egana, guccí, iín hono foriso nai itattú. Ite bekkún besi felaibo, bana thiañlla buli ore. Ite bekkún besi felaibo, thiañlla buli ore bana. Iman só, foila cúrut besibo de yián iman. Yar bade asé de ma, boin bekkún besi felaibo. Te eçe ítarar muúntu nosib kóraf ói giyé, ítarattú talibat fori giyé ítara yó. Toi kem in charge hoódde be, tuáñra zogói, tuáñra eçe de asé ar APBN fulic no aibó, ar de asé tuáñra furan dhahait no aibó. Toi endilla kissú de asé acá borsa diye en hoóra. Yar bade zaiyóre hoódde Min Aung Hlaing sorkar 2025 khunai November mazé ruikapui goribo hoódde ziba niki ice bút goribo en hoór, ibar mazé de asé, UN or mazé uggúa handa, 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 handa misá hotá hoitó de, Pazatu UN or U Kyaw Moe Tun hoódde híba, ite de asé, hoódde, uite zette mazé ruikapui goribo buli hoiye, mani, bút goribo buli hoiye, U Kyaw Moe Tun hoódde, te, hoódde, bút gorile, itat hoódde insaf nai, manúic hoóde zar zar elaka loi tete, céng ókkole céng dóri félai, Rakkaine Rakkain dóri félai, giya dóri félai, zar zar elaka tete dóri félai, ite hoóde tirani zagar mazé bút gori óre hoóde raza kuwalai félai no faribo hoóde, ba in hoóde bút sóiyi no óibo, bút no óibo, hoóde yián añára international community re zanaire en hoór. Ite misá hotá hoilde Rohingya, Rohingya decót nai buli hoiyére Arkanor mazé Rohingya no accíl en hoiyé, ite hoilde misá hotá, aijja ite wan hoór. Mane, yián. Toi, itattú hoóde tará biyata mone nai, itattú insaf nai, ite giya de asé bút gori no faribo, bút gori óre ite de asé sóiyi bút gori óre decót raza boni no faribo, yián de asé te hoi dera. Toi ite de asé Min Aung Hlaing e, te gong serang kok gorer, ar me serang kok gorer. Mani ki ite búror lai giya gorer, búror gona goner ar gór goner, 10 bosór ebbar gone de, illa gór goner, bút goner, hoçé hodún bút asé in. Toi UN or, UNDP, UNSP ne ki uggúa asé de, hín mazé hoiyé de, U Kyaw Moe Tun hoódde ite, hoóde, 49 part halloi mille de, Min Aung Hlaing loi re. 49 part mille en hoór. Toi, 40 nouwa paáte bút goríbo de. Lekin paát 110 no 19 accíl, híin bekkún dáiyore zaite zaite Miyan Laingor boitta ziín asé híin eriya. 40 nouwa paát ítara bút gorér, en hoór, hóde iín sóiyi bút no óibo, en hoór. Lekin Cinaye hoódde, beci zuit óibo, tui búting gossá na. Cinaye hoódde zaiyóre gór zai hoiyé de, Miyan Laingore. Cinaye hoódde, iín beci zuit óibo, tui búting gossá na. Iín Cinaye bút goitto hoiyé. Yar baade Amerikaye de asé bút iánore kobul no gorér. Aró Yurope yó de asé bút iánore kobul no gorér. Ehón forok gorí felaile kobul gorí fele. Híte hén gorí goríbo. Íte ki hén roc gorí goríbo né? Cinaye duniyar muúntu solar de né? Héinla gorí goríbo de. Kiyá? Ziba hoódde né, zalem musallot gorí dibo tuáñrare, kiyólla tuáñrattú zodi adol, insaf, Allah razi óde ham no goró de óile. Óine? Toi bekkúne hoóde Allah uggúa diyan, lekin no goré de eriya. Tóile ehón aiyó, kemor mazé ziín hodún manúic uza uzi loralori gorér, iín maincé tara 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 ki, hotá ókkol nelar. Hóde híin age dhahaiti goijjé de, híinore dóredde, deci báñgedde, folana gorédde, dosana gorédde, hétolla manúic sikkaradde híin, sikkaradde híin, manúic uin, hóraf manúic, ARSU ar de asé, ARA hóde híine gom gorér, híine dhahaiti gorédde no, APBn fulic loiyóre hítara ma baforé maijjé de, híinor bodola lodde, enter hóde hotá ókkol hoódde asé. Toh, ete ki manúic? 100, 200, 500 no. 1 lak, 2 lak manúic, 1 lak, 2 lak manúicor muúntu héinla zuta hotá iín no sole. Ótoi ene, tuáñra zodi goró de óile Bangladecor sorkar ziba asé, ó kemot asó de manúic ókkol, arekkán mocuwara ariya. Tuáñra zodi goró de óile, tuáñra mozbut gorí goríle cántit fori zaiba goi. Lekin mozbut gorí no goró de óile dukkót fori zaiba goi. Toh Bangladecot asé de íba insaniyotor sorkar, íbaye tuáñrare kiyó gorí no faribó, uno no goríbo, ino no goríbo, butor gua goríbo, ya óite fare no goríbo, óite fare tuáñrare bála nozore ekkán ciz goríbo, Allar waste. Tóile tuáñra ehón kula hali milaiyóre tuáñra hare dhako? Tuáñra kula hali milaiyóre hare dhako en hoódde óile sáttro dol ziba niki hoóra, íbar pawar soledde, gura Bangalor mazé. Sámne solibó de íba, íbar pawar. Hókumot tarar óibo de sáttro dol hoódde ya ziba ya. Ei sáttro dol, eskulla fuaindor eriya, tuáñra héçe siñçi lekó. Tuáñra héçe siñçi lekó, siñçi giya ókkol héçe do, tuáñrar ítarare dhako. Ó Bangladec azad goijjó de manúic ókkol, ó sáttro dolor sáttro ókkol, tuáñra hoçé, añárar ekká basai lo na. Allah ita loibo, Allare tuáñra age hoiba, noóile Allah naraz óibo. Foila cúrut Allare hoiba, Allare hoi baade ítarare hoiba, einla gorí óre sistem banaiyóre hoiba. Tuáñrattú foddoti leká foribó, ekkán slogan. Foddoti hoóde ekkán slogan leká foribó. Slogan híyanor mazé añára Bangladecor zagat de asé de así sai, yar fore sáttro dol hoódde íbar modot sai. Héndilla ekkán sáttro dolor modot sai en hoódde hítarar cánti añára sai, ítarar modot añára sai hoódde ciz yián tuáñra sáttro dolor modot soódde óile, tóile ítara ekkán nozordari gorí fare. Nozordari gorí fare, sáttro dolor modot sai en hoódde ciz yiánor mazé. Toi, híyanolla buli óre tuáñra híkka kessú sistem banai faro no so, kessú háir óit fare. Kessú háir óit fare. Age Allare razi goijjó. Hár ham Allare muúntu diyóre goijjó. Hínte duniyai hodún, duniyai hodún, hodún ki waja. Duniyai hodún, hodún waja. Allah hoódde ze fozoror nomaz foijjé duniyar théngor tole, ítar théngor tole gorí diyum. Húda sunnotor binimoy. Húda sunnotor bodolar mazé húda duniyai kessú no. Baki duniyair foroz, foroz de yián hoçé hoóidde no fare. Yián Allar átot, Allah yián loi ki dibo, ki goribo, Allah yián loi tuáñre hoto doroja dibo, ín no ódda zane maincé, híkka no aiyódda. Sunnot ziyán asé yián forile, gom así baico, Rofik. To, etella sunnot hoóde yián forile héndilla goribo de, Allah héndilla dibo de. To fozoror forile Allah aró beci kessú dit fare. Etella tuáñra hár hár ham goribar agotte Allare razi goijjó. Allare razi goriyóre baade zodi tuáñra duniyair ere zodi sabot dóile hár ciz Allah tuáñrare muhaiya gori dibo, incállah. Hár ciz Allah tuáñrare muhaiya gori dibo. Lekin hóraf Allar dorbaror mazé tuáñr niyotor bútore húhuilla rakíyore tuñí burai goríbolla sistem ekkán bano dóile Allah yiánor mazé sáñt no óibo. Yián bekkún asá hotá. Mane, hétolla tuáñra hár ottór mazé ziyántu modot saiba só, Allar modot age, baki uán. Toi yíanolla sáttoro dol hoódde cis íbare tuáñra kissú ahobban zanai, ítarare kissú de asé giya zanai, welcome zanai, ere zodi tuáñra tarattú kissú modot loi faro de óile añáráre kissú sistem gorí do, añára beci musibotot, añáráre endilla endilla e dukkót, e dukkót, e dukkót, e dukkót hoilé tuáñralla kissú hál óit fare. Dhako tuáñra sáttoro dolore. Ene, incáallah, Allaye rahámot goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.